Tini puilano joto media person rokno hambai ma yapharo. Chwng tini oro kaini region o chwng tini oro hambai, hambai himmoto hai khe ba koksa panda kaisa khlaijak chini Takarjala amchaio. No jotono saimano, chini lai thangnai salmari 2nd March o chini kaisa Tripura haste laibuma kaisa laibuma swijak kha chini bubagrani bisingtwi. Chini je constitutional solution ni bagwi je chwng aswk sal kwdwkma romwi no chwng choba khlai phaimani, a choba chwng success wngkha bubagrani bisingtwi. Tei kaisa hamya yapharmani panda wngkha chini thangnai 5th no, 5 tarikh o chini Montri Sabha o chini khoroknwi cabinet minister wngma bagwi chwng aboni bagwi bo hamya yapharo. Hamya yapharo chini bises khlai chini bubagrano bini bisingtwi no bo success wngo. Tei hambai ma rwo chwng central India government bo chwng hambai ma yapharo. Borokni khairokmani bai borok je chini Tiprasarokni je soi soi je chini kebengmano borok gosina kha tei lai thangjak laibuma o je chaya wngkhani borok sikar khlaikha chini India ni je honorable chini Home Minister Amit Shah ji abono je gosibinai chini je samung rwma bagwi chwng hambai yapharo. Tai chini je o je kwbangma agreement swijago chwng baksa chwng kok chaya sai tonglaio je abo ereng tongthoklaio, ereng se mwsalaio hinwi phiya ba chini kaisa no kaisa poito tongo chini bubagrano chwng bubagrano je kok rwo a kokno bo narwgo haini bagwino chwng je o je chini permanent solution hai khe ba constitution solution je wngmani abo twrwk twrwk implement khaijaknai kwbangma borokno bujiya tongo je o pada kaisa o tamo swijak tongo phiya ba omo khe preamble se kaisa, omo kaisa suchi potro hai, aboni swkang kwbangma no lai wngo, lai tongo, swijak tongo chini agreement o. Abo twrwk twrwk chwng samung bai chwng kok sanai, chwng tei kwbang kok saya, tangkhe chwng teisa haino hai chini tini Takarjala tei YTF, TW jotono ang hambai ma yapharo, chwngno tini o je hambai pano chwng baksa phainai manjak phaima bagwi nai, tai Tripura hasteni joto lukurokno sana muchungo je kwbangma borok tabuk kok sichalaimani ang social media rogo, hai khe ba YouTube rogo nugo je Tipra Motha paikha, Tipra Motha BJP bai wngwi thangkha, mili thangkha, amo ya ang sana muchungo lukurokno chwng agi Tipra Motha chwng bubagrani wario chwng tabukbo tongo, tei thinango bo tongnai. BJP rok se chwngno nangjagwi mana haro bongni montri sabha bo chalok maya wng tongkha. Haini bagwi se chwng sanani naio je chwng BJP bai thangya, BJP chwngno haro borok just logi sangkha, chwng logi thango, tamo khe chini je khoroknwi cabinet minister wngnai rok borok chini dophani bagwi kok sanai, borok assembly o pressure rwnai, tei bwskangni Lok Sabha ni chongbari bo chini chwng Delhi o kok sanani bagwi chwng borok rohornai bubagrani bisingo khna kana je chuknai borok je chini dophani bagwi kok sanai chwng bono no rohornai, haini bagwi ubrumjak wngnani kok kwrwi Tiprasa rokno ang koinani muchungo kha logwi nasingdi tei bo bubagrano poito chadi, bubagrano logi ridi, aswk ang sana muchungo. Tini koita bisi romwi nai tini oro tongthok laikha? Chwng oro bisi aswk bisi bangthai ya, tangkhe kwbangma bisi ni sok paikha. Haiphano main hwnkhe chwng je Takarjala amchai gana gini ni je chini oro Madhya Ganaimara bisi tongo, West Takarjala, North Takarjala tongo, haikhe Ratanpur rok no phaibaikha, yang tei tongo chini yango Pramod Nagar rok phaikha, tangkhe chwng main hwnkhe oro soi satta bisi no romwi no chwng tini oro je hambai rwmani panda khlai. Bo jora tini himbote himjaka? Chwng oro chini Takarjala community hall ni simi thangwi chwng Takarjala Lambra thangwi, haino kiphilwi chwng oro phainai chwng phailaikha chini himbote. Hambai.